Herkese merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ersin Karadeniz. Bir kez daha kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar videomuzun konusunu uygulamalı göstereceğim. Bu bilgisayarın menteşesi kırıktı vesaire. Bununla ilgili bir video bundan önce attım. Videonun içerisinde izleyen arkadaşlar duyacaktır illaki. Orada bilgisayarın bakımıyla ilgili konuşuyoruz ya. Konuşurken konuşma esnasında bu kolonlardan cızırtı gelir demiştim. Dolayısıyla evet şimdi kolonlarımızdan cızırtı geliyor. Şimdi arkadaşlar. Hatta bu da yetmiyor. Erişimlendirelim. Cızırtıyı hepiniz duymuşsunuzdur. Arkadaşlar şimdi bunu basit bir yöntemle en azından kulağımızı tırmalamayacak şekilde ayarlayacağız. Onun akabinde bu kolonlardan bir tanesi patlamış arkadaşlar. Sizler ev ortamında yapabileceğiniz geçici bir çözüm. Size uyarsa kalıcı da olabilir. Tekrar sesi dinleyelim. Şöyle bir erişimlendirelim. O kadar Evet, tamamen erişimlendi. İçinde hiçbir şey yok. o kadar rahatsız edici, kulak tırmalayıcı bir ses var ki yani insan bunda hiçbir şekilde bir çalışma yapamaz, bir müzik dinleyemez, bir film izleyemez. Anladım. Gördüğünüz gibi. Şimdi videoyu uzatmamak adına size nasıl yapacağınızı göstereyim. Burada görmüş olduğunuz gibi ses speaker logosu var. Buna tıkladık. Nereden geldi? Bunu kapatalım. Bu kapanmıyor. Her neyse. Burada hoparlör seçeneğini tıklayacağız arkadaşlar. Bakın düzenle diyor. Burada dengele işaretini tıklayacağız. Bakın şimdi. Zaten hızlı dönüşüm kutusunda da bir şey yok. Evet. Şimdi arkadaşlar Şu anda kolonlardan bir tanesi patlak olduğu için çok pis bir ses geliyor. Bakın ben açacağız. Rekula diye bir programımız var. evet bu kolon değil. Arkadaşlar çıkan sekmeye tıklayacağız. Adeta az önce sinek vızır diyordu. Videoda benim videom zaten. Evet. Şuraya bir yeni klasör açmamız gerekiyor. Tamam dedik. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İsmi hiç önemli değil arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi videomuz bu kadar basit. En azından bilmeyen arkadaşlar bu uygulamayı yapabilirler. Anlamadıysanız videoyu başa alıp tekrar sarabilirsiniz. Bizim kolonlarımızdan bir tanesi patlaktı. Yani sol kolonumuz patlaktı. Onu orada dengele ibaresinde kapattık. Yani sol kolonu sesini kapattık. Sağ kolondan devam ediyoruz. Ne yazarsanız yazın. Açılan programı şu anda yani inen program burada. İnen programı açalım arkadaşlar. Ve yükleyelim. Evet. Böylelikle bir faydalı videonun sonuna geldik. Umarım bu videom işinize yarar. Ama kolonlarınızdan ikisi patlaksa arkadaşlar yapabileceğiniz bir şey yok. Ya harici bir kolon takacaksınız yani ya da yapacağınız tek şey bir servise götürüp kolonları değiştireceksiniz. Umarım videom faydalı olmuştur. Videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna, hala kanalıma abone değilseniz abone butonuna, bu tarz videoların devamını izlemek istiyorsanız oradaki zili tıklayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir başka faydalı videoda görüşmek üzere.